viajeros, hicimos clic al corazón de Bogotá, aterrizando en el Aeropuerto Internacional del Dorado, arribando en Puente Aéreo Terminal 2. Deseamos disfruten de la belleza y magia de este destino. Por su seguridad, le solicitamos permanecer en su silla con su cinturón de seguridad abrochado, hasta tanto el avión llega a su sitio de parqueo y las señales de cinturones se hayan apagado. A partir de este momento pueden hacer uso de sus dispositivos electrónicos.